Imadoda, the story of Edutywa, the future is very bright. Hi guys, igama lam ndingubudlu, ndingunolali we gungai. Welcome to Let's Unpack with Lou. So today we're discussing the story of Sigwai family in the Eastern Cape, where I traveled 12 hours to the Eastern Cape to follow up on this story, which is of public interest. Now, you remember when the daughter, Sisanda, I forgot the name, but Sigwai's daughter, when she says, umama, uthi ndilala notata. Uthi ngondizaliswa ngutata. Ndingumfazi katata. Ngoke ngokumasithule ngalonto. Asikwazi uthula ngalonto lezange ndenziwa nto mina ngutatam. Nangeminenye uyabazi otata babantwana bam kodwa ngoku uthi ndizaliswa ndingumfazi walapha. Now, just between me and you, I posted the story which triggered everyone. Most people hated me for this story. However, someone reached out and said to me, I have something to tell the world. Wafika wavula icango lemoto. Zangabuze uba kwenzwani nxa kutheni. Wavula icango wanibamba. Xa inibamba, hayi wayelwane no-K wakhe. Now that ndimdala ndiyayazi u-K ba yintoni. Hayi wayisilwa no-K. Into wandivuthulula yona. Ndishocked. Andazi uba kwenzeka ntoni. Ulala nendodam. Ulala nendodam. Ansayazi ke nale ndoda bana le ndoda kuthethwa ngayo uthini nalo mama. Ndithi phinda denzeni. Yo ndibiza abantu and I thought mina it's into bana ndingengowakhe. She said the same nakimi. I thought ke mina ke maybe because andingowakhe mos angathetha noba yintoni ngomntana ngowakhe. What do you mean she said the same? Usiyanda kaloku bekatsho into kokubana umama uthi abantwana bam ngabakatata ngoba ndilala notata. And akabafuni abantwana bam ufuna ukubabulala. Xa usithi she said the same, umama kaSiyanda said the same thing to me. Esithi ndilala nendoda yakhe. Let's get to hear what this lady had to share. This I do wanna give a disclaimer again. DT, viewer discretion is advised. For sake of viewers, this is about to be the first time the bullies. Okay. Ne, the time by benjalo bana abantu ndingadibani nabo behind the people's ncokole. Ndifuna ubulisa for the first time in front of phambi kwabantu. Andikho sure igama lakho, to be honest. Ndithunyelelwe nje inamba yakho to share ilocation. Mna ke ndingulunga ngabashe ndingubhutluku ku social media. Banikwamkela. Khawuzi introduce. Inkosi kakhulu bhuti, mina igama lam nguNokubonga kodwa ke ndaziwa ngobongi because abanye abalazi nolazi igama lam. NdingwakwaMagaxeni, ndibuya eLotha Edutywa. Elotha Edutywa. Okay. Ikhona into endingayiqondiyo. Kutheni ngalayitanga into yakho? Ilayitini. Oh, ilayite kwela cala. Uyandazi kalo nje ndiyi-perfectionist. Undilibele. All right. Sisiwa selotha Edutywa, Eastern Cape. Sidibane eRhawutini ngezizathu a recent story I got interested in saseDutywa. Andikho sure lalali kodwa ke kuseDutywa. Kwikhaya okanye kumzi wakwaSigwai. Andikho sure ilali honestly, but it's a few kilometers from iDutywa town. Yeah. Ndifumene imessage, ndifowunelwe actually kwathiwa kukhona umuntu, mna ndizijonge comments. Kuthiwa kukhona umuntu or related to that family that wants to say something on record. Ndaqonda bana nobana uzandibetha because andikwazi uba usuka kweliphi icala. Kwauba kube khona umuntu othi they have something to share to the masses, I am interested. Okay. So
I want you to be as comfortable as you can and just talk to us. I can just start anyway mhlawumbe Ewe Istory or mandithi fanele ungubani ndizichaze uba- wazana njani noSigwai? Oh, okay. uSigwai yi-brother kamakhulu wam. uSigwai utata uSigwai. Utata uSigwai yi-brother kamakhulu wam. Umakhulu wam ongunomfundo wakwaSigwai Oh. wendele eLotha, which is ngumama kamamam. Okay. So uSigwai ndimbiza tamkhulu Oh. because ngumalume kamama. Oh, okay. Okay. So ungathi ukhulele kula family. Yeah, ndifike ndimncinci kulaa family and besingabantu abahlala kulo mama kakhulu. Sithandela cala lingaphaya. So kulo mama ke kungathi kukulo mama wethu. If you understand what I'm Yes, trying to yes, say. yes. Like kwa umakhulu wam bendingathi makhulu ngumama. Okay. So umama xa yako kwabo kusekhaya nathi sithi kukulo mama, yabona. So abantu bakwaSigwai akho nto singabazukulwana, ngathi singabatshana instead. Right. I think masiqale nje for the sake yencoko ndikhe ndibuze, yazi I'm very interested ukubana abantu badibene njani naso esi story nje ngubana sisenza isankxe. Usibone nini njani wena kweyiphi platform? Yho, usibona kwam sindikhubekisile. Yabo ndiyakufollowa ne, and I always listen to your stories ozanazo, ziyaphilisa, so ndibe interested. So now xa kufika ku-part 1 usayiqala and ividiyo yakhona zange uyigqibe. Ndade ndathi oh Thixo seyinceda ngayigqibe. I hope ukhona lo mntu umnqandileyo. I thought maybe unqandiwe wayiyeka soyiqalile. Yabona into othi mhlawumbi uthi uqala into ingabaphathi kakuhle abantu bayo. So azange ndiphathe kakuhle. Ndavele nje andabi right. Ndathi ulunga ndide ndatsho futhi ngathi like ndikhe ndabonana nawe. Ndathi ulunga uyenza kanjani into enje. Ndathi yo if ebeyazi into okokubana ngabantu basekhaya aba ndi-close kangakanani ngase ndingavele ndiswitche off la camera yakhe, yabo into ezinjalo. Ndakhe ndahlala andabikho nje kwi-socials kancinci until u-part 2. I think ndiye ndazama because I knew the sensitivity yesa story. A week or 2 weeks before ndifake into ethi ndaveza ilali. Ewe. Ndathi ndayichayelela nje ubana ndicela zinilungise inhliziyo. Yeah, ude wamenshina. But anabe ni lost uba kwenzekani. Ndarelease ivideo ethi with the story ndahinda uSigwai. Bana the story of Sigwai ngicela zenibe calm xa nidilisana nesi story. Ngeyiphi part uthe u-part 1? Ku-part 1 lo ungakhange undiphathe kakuhle as I thought mhlawumbi uyaziqonda into ze-social media mos kunebuxoki obuninzi. So I thought mhlawumbe sibe nelo lishwa lento okokubana neyam ifemeli ibe iyarhuqwa eludakeni. So I took it like that and ndabane enganyana, but ke ngoku ndakhe ndaphuma kuwe kwi-page yakho ndaqomba ndifuna ukuyibona, yabo, because uza nenye. I don't know how many people andibazi nyani babangapha abantu abandicancel kwi-real life. I don't know how many people have cancelled me. I know for a fact baninzi abantu abandicaphukelayo ku-social media but baphinde bazicenge bandithande. Kuba mhlawumbi uvusa into, yabona into bivalelekile. So now isilonda siyavuleka and uyayibona masifeeling yaloo nto ye-pain ibingakade ingavakali. Now xa sowuthetha loo nto kuyavuka i-pain, phinde ubuyele back engqondweni into yobana what if izawundiphilisa, let me go back. What actually triggered you on that video? Kwi-first part I wasn't triggered that much njengoba ndisho into yobana bendiyazi, andithi mna ndiyayazi uba kwenzeka ntoni. So bendimincile into yobana sukuya and then ke ngoku into enditriggerishileyo yile seyinosiyanda. I'm not sure uba ngu-part 2 or 3 na. Usiyanda is the lady, daughter. Okay, yes, the first child. Oh, Usiyanda is the first child, Yes. the daughter that spoke there. Yes. Oh, okay. Whew. I understand mna. I take all the punches. Oh. I don't know where. I think I'm giving you this platform to speak. Mhlambi uthe ukhulele kula family nikhula
niyifamily enjani, uyazi njani, what do you know and what would you wish for South Africans okanye abantu balapha ephondweni? Hlala ndisephondweni ke noba ndiseRhawutini. Okay. Abantu balapha ephondweni abasedutywa ke okanye eTranskei in particular bayazi about that family. Nikhule njani? Kula family sikhule besebenza abantu bapha. Utata pha uhlala esendleleni. Uyasebenza. Uhlala engekho, etravela, fike ngobusuku. Wayengumuntu onento enombane phakathi. Sort of electrician. Waba ne-businesses futhi. And waba ngumuntu futhi one calling. So zininzi ke ngoku ezinto and zi-ownwa ngumuntu oyi-1. Usebenza eyi-1. Umama wakhona, she was a teacher. Sure. Yes. So kwakuhlala mna noSiphokuhle abantwana. uSiyanda use-boarding school. eMonti. NoKwanele noAseza base-boarding school. So ndim noSiphokuhle qha abantwana bahlala pha. Okay. uSiphokuhle alive. Bosweleka. uSiphokuhle noAseza. NoAseza ngaba bangasekho. Ngaba bazi boys. Yes. Sure, okay. So emva koAseza kuza uKwanele. Uqala uSiyanda kuze uSiphokuhle kuze uAseza. uSiphokuhle noAseza ngaba bangasekhoyo and then kugqibela uKwanele. Kwanele ngushiyekileyo noSiyanda kushiyeke bona Okay. bayi-2. So nxa sikhula ke because of umsebenzi omninzi sibuya late esikolweni, mina ndisezwelwelile, uSiphokuhle useNgubethole, umama usesikolweni. So ibusinesses zisedutywa. Sure. Utata uhlala esendleleni njengomuntu endimchazayo uba ungumuntu ohlala exakekini. So sifika endlini late, sihamba endlini ekuseni, yabo. So yonke into sihlale siyenza ngobumnyama ngenxa yokuxakeka. Sure. Yes. So njengoba ndikhula noSiphokuhle nje, sikhula si-close. Siyakwazi ukuthetha about everything, anything. Siyakwazi ushare jokes, siyaqabana because siblings, yes. Not really siblings, Ndingathi but zii-siblings, senyasho. Yes, kuba and nikhule ne-age yethu, Yeah. Yeah. So istory sam andazi noma ndingavele ndiqhubeke na. Just qhubeka ukhululeke. Okay. So into eyayanditriggerisha ukuthi yintetho kaSiyanda kule meeting. uSiyanda othi umama wakhe uyamthuka. Umthuka ngoba ulalwa ngutatakhe. Nabantwana bakaSiyanda ngabakatatakhe, which is utamkhulu. Esi story esi nami yandehlela. I think ndichilo naxa ndiyicomment into bana wow, I was so like wow, really? I thought mina it's into bana ndingengowakhe. Oh, is that what you commented on social media on the platform? Ke mina kuba ndingazijonga comments. Like she said the same nakimi. I thought ke mina maybe because andingowakhe mos angathetha noba yintoni ngomntana. What do you mean she said the same? uSiyanda kaloku bekatsho into kokubana umama uthi abantwana bam ngabakatata ngoba ndilala notata and akabafuni abantwana bam ufuna ukubabulala, yabo. So injalo ke ngoku lento kaSiyanda. Xa usithi she said the same, umama kaSiyanda said the same thing to me, esithi ndilala nendoda yakhe. Yes. Ize kanjani lento, and I think nami nje ndayingcwaba ixesha elininzi. Yabona lento ba ipain uyiphuthixo. Uthi Nkosi, deal with it. You know my heart. You know the truth, ne? So deal with it. Yeah. This is probably something that needed to be out there for each journey healing. Yo, bruh. Like, kunencwadi ne endayiqala ukuyibhala but azange ndabonisa mntu istory sam, and le episode number 2 yebali lam endandicinga into yobana ngoku izobe seyisaziwa, ndisithi ndifuna ukuphilisa omnye umntu
ongendim. But here we are, which means uThixo, because bendistakile vele ndikhe ndazama ukuhlanganisa into okokubana kubekho umuntu ozawuedithela, because I wanted to share my story in a different way, not le nto yobana sonke sibhala incwadi. So ndazama ukuhlangana nabantu. eRhawutini uyayazi khona yonke into, but fanele wazi abantu. Yeah. So ndadibana nabantu bafuna ukundinceda, bathi besezawundinceda ndaphinda ndastaka. Andiyazi into yandenza uba ndistake. I think uThixo bekandibambile kude kufika abantu abafana nani, so that izoqhubeka, yabona, ndikwazi ukuvula inhliziyo. Abantu abaclose nam abanye abasazi ezi story ndizozishare. Ndandicinga famba bazawusibona ngale ndlela ndifuna into yobana sivele ngayo. Ndifuna ukubalisa ngobomi bam, ndi-encourage omnye umntu or ndiphilisa omnye umntu. There was a day, njengoba bendim umntana oyintombazana, uSiyanda engekho. uSiyanda uyabuya ngelo xesha abuya ngalo, and uSiyanda akusungumuntu othethayo wethu, asungumuntu wento ezininzi. uSiyanda uziphilela ubomi bakhe. Xa efikile, Yesu ufikile, ungusisi omdala, uyajonga nje aphume kuthi, yabo. So kuyaliwa pha, ndiyayazi uba kuyaliwa pha, qha azange ndibe interested because indlela endihambe ngayo pha ayizange ibe mnandi. And akekho umntu okhe wandibiza efuna uva into yobana what happened. Bandijaja bonke abandijajayo, ifemeli yakulo mamam kwaMia, ifemeli yakwaSigwayi, some of them, not all of them, because abanye bandazi uba ndikhule ndingumntana njani. Ndikhule ndingumntana obhabli, ndikhule ndingumntana outspoken. Mna andikwazi ukufihla, noba into imbi kangakanani uba uyandibuza ndizayithetha, because undibhaqile. Why kufanele ndiyifihle sendibhaqiwe and ndiyazi le nto? So ndingumntana onjalo ongathi ucofiwe xa ethetha. Into eyenzakalayo, kwakuzawuba nomsebenzi pha. Ndenza yonke into pha because ndingumntana oyintombazana. Ndiyaklina, ndiyapheka, ii-chores ezenziwa ngumntana ofundisekileyo, oyaziyo into okokubana intombazana iyazilungisa, intombazana iyaklina, intombazana iyazihlambisa, iyaklina. So like ndenza yonke into, yabo. So ndiyexovile intlama. I was 15. Ndixovile intlama. Njengoba ndixovile nje kulo noXabiso, umama uSigwayi, kuseTywaka. Umama kaSiyanda. Umama kaSiyanda, kuseTywaka. And then njengoba ndixova nje, akatsho into yobana ufuna ukuhamba aye kokwabo. And xa ehamba uvele ahambe nathi, asithwale, asifake emotweni, ahambe nathi nje. Yonke indawo kuhlalwa kuhanjwa nathi, yabo. So I don't know ukuthi why decide uvele nje ahambe, yabo. So sorry, athi masihambeni sibhekane eTywaka, fakani izinto sobuya ekuseni ngomso, yabo. Asikwazi ukubuza nobana nxa kutheni, savele sakhwela sahamba sigobheka eTywaka. Kuwena bani? Ndim nguSiphokuhle naye, andisakhumbula uba noba bebekhona abanye na, yabona. I can't remember. Sure. So now sifike eTywaka. Xa sifike eTywaka, sizawulala futhi. Kufika utamkhulu. Xa bufike singekho endlini, wasilandela naye. Uthe xa kufika utamkhulu ndaqonda uba, good shot, andifuni lala apha mna, because into endiyaziyo laa msebenzi ndiwushiye phaa ngowam. Xa ndizawulala kude kangaka funeka ndivuke ekuseni ndigodole kuqala ukuvuka apha kulona umzi, kanti ndisezawufika phaa ndibesebenza ndibabhizi. Hayi, andifuni mna, ndizawuhamba notamkhulu, yabo. Uthe xa ifika utamkhulu, utamkhulu ngutata uSigwayi. Yes, ndithi hayi ndizawuhamba notamkhulu mna. Xa kufika utamkhulu ndithi hayi, good shot, hayi makhulu mna ndiyagoduka, yabo. Athi yena uyaphi? Ndithi mna hayi nje endlini, mna ndifuna ukulala apha, ne? Fine. Ndithi anyways ndishiya intlama phaa, and laa ntlama xa inyuka ndikakho izoxova ngoba ngumsebenzi wam futhi, yabo. Angahoyi, nyhana ndiyeke, ndikhwele emotweni mna ndihambe. Sahamba, xa sihamba sibuye eTywaka sayogqitha eDutywe Town esithi ipetrol, athe le petrol. So apha endleleni utamkhulu
nditshilwa into yoba ndilapha ndinamntana ulapha upayisa futhi ndiyaxela ke futhi yabo and andingomntana andikakahlakaniphi mani ndisabaleka namakhwenkwe andifuni kwenkwe ecala kwam ndinolali and andifuni kwenkwe ecala kwam because once udibane nenkwenkwe uyamitha ndazi loo nto fine and then xa sifika endlini apha endleleni ndixoxela utamkhulu uqashukiswa le nibana sithwelwe sasuwa etywaka yabo into okokubana andiyithandi yazi le nto yenziwa ngumakhulu wakho utsho kum leyo bana banenithutha eyenza kwabantwana andiyithandi indlela enza ngayo ebantwaneni bam yabo ndiqoma ndifuna umbalisela nezinye izinto nyhani ke xa sifike ndithi tamkhulu ukutya kwakho masingene endlini ndizokwazi ukufudumezela ukutya kwakho athi hayi mzukulwane iza nako apha emotweni kwam ukutya okay fine ndiyomfudumezela niphi sesifikile Timani nibuya etywaka yes sibuyele elalini kwaSigwayi okay. Sibuye ematolweni sure kulo mama kaSiyani nyhani xa sifika ke ngoku kuTimani which is kwaSigwayi ndifika ndifudumeze ukutya kukatamkhulu yinto endiqhela uyenza okokoko and then ndiyomnika athi hayi andikazi kwehla emotweni mandiyomnikela apha emotweni nyhani ke ndifike ndimnike mna andithi ndithe ndifuna uyolala so ansayanga uyolala mna ndivele nje ndingena apha emotweni because angayigqiba uyithetha le nto bendifuna ukumxelela yona ndisafuna uncokola because akalalanga mos uyatya uhleleleni yena apha emotweni so ndizawuthetha le nto ndifuna uyithetha yitshansi yobana ndixele ke ngoku nam uba mna ndihleli kanjani nayo uyabona because ucomplaina ngabantwana bakhe nam ndifuna ukucomplaina because akayazi into yobana kwenzeka nto njengoba ndithi uyahamba uhlale engekho yabo yeyi lunga andazanga uba kutheni mna ndabona ngelight yemoto athi utamkhulu nangumakhulu wakho so nisasandufika apha elalini kwaSigwayi kusebusuku njebe kusebusuku nje sithe xa sifika apha mna ndithi ndiyofudumeza ukutya nje emva koko uyile kwaSigwayi ewe benipha bonile ungakanani lamsi yes so mna ndandilala bona apha ku-round apha ngasegeyithini kuku-round ikhona enye house next to u-round and then ibe yi-double story phakathi kubekho laa ndlu yokugqibela ile so mna noSiphokuhle silala kulaa ndlu iphanga ku-round phanga segeyithini so sigqitha endlini yam siya le kulaa ndlu yokugqibela kulapho kukho zona zonke izinto nekhitshi yabo so nxa sifika pha negaraji kwalapha kufutshane ke yona phanga kule indlu yokugqibela so ndifudumeza ukutya pha utamkhulu akafuni kwehla emotweni so ndiyomnika ukutya emotweni nxa ndizawumnika ukutya ndizawuphuma emotweni mna ndehle ndiye apho ndilala khona phanga segeyithini yes phanga segeyithini so ndimnikeza ukutya kwakhe ulapha ngaphakathi emotweni ndihlale nam ke ngoku apha emotweni ke ngoku yabona into yoba ndifuna ukugqibazela le nto bendifuna ukumxelela yona uyabo azange ndibe nechance yobana ndibe ndiyagqiba uhleba notamkhulu ndandisafuna ukuhleba zange ndikwazi ukugqiba ukuhleba naye because kwathi yes umakhulu xa efika umakhulu wafika wavula icango lemoto zange abuze uba kwenziwani nxa kutheni utamkhulu uyatya apha ecawa kwam mna ndihleli passenger side wavula icango wandibamba icango lepassenger apho kuwe ewe wandibamba xa indibamba hayi wayelwane no-K wakhe now that ndimdala ndiyayazi u-K uba yintoni hayi wayesilwa no-K into wandivuthulula yona ndishocked andazi uba kwenzeka ntoni ulala nendodam ini andisayazi ke nale ndoda uba bana le ndoda kuthethwa ngayo uthini nalo mama ndithi phi indoda enzeni yo ndibiza abantu and then utamkhulu uyaphuma uthi umenzani lo mntana yabo and then kwade kwawa isitya esebesiphethe walahla isitya esebesiphethe athi umenzani lo mntana athi yena ulala nawe lo mntana ntoni athi utamkhulu biza ifamily ke uyixelele le nto undixelela yona and uyixelele nezizathu because I don't know what you are talking about yabo wandibetha la mama and then after ezivile amandla wathi kusasa oku kusayo ndiyagodusa fine I don't have a problem with that but ukubethwa oku engakhange abuze noba kutheni
utamkhulu andikhumbuli lunga kukho into ezawundenza uncomfortable around him. Zange wandithinta ndawo. Azange wakhe wathetha into ezakwenza into yobana nam ndirhanele into okokubana heyi inoba kodwa bendifuna. Ayikho nje i-conversation endikhe ndaba nayo naye edibene nento ezawundenza into yobana mhlawumbi ndicinge. Unangaphi 15, 16 ngelo xesha ndayohlala ngaphandle. Wabetha u-12 midnight. uSiphokuhle xa uyabona into yobana andide ndingene endlini. Okay, masibuyele kuSiphokuhle. Usuka kwenu phaa elalini kuloo Mamtolo. Nisiza ngapha. uSiphokuhle wahamba yena? Zange ahambe uSiphokuhle. So uSiphokuhle uze nomama yakhe? Uze nomama yakhe. And xa seyindibalisela uSiphokuhle uthi kuthiwe mandehle egeyithini ndiyokroba kuqala endlini yethu. Xa ndifika endlini yethu nyhani awukho. So akunkule akubethe ngathi ulwa no-K wakhe? Wandibetha. After ndibethile ndahamba ndayolala. Kube kuzabakho laa msebenzi andithi. Andisakhumbuli noba ndade nge-following day ndabe ndiyayihoya le nto bendibuyele okanye kwenzeka ntoni. Yes. Ingathi zange ndisafuna kwanto. And then kuzawufika abantu bakulo mamam ngoku kulaa msebenzi phaa because kukulo mama wabo. Ndi-in pain. And kufike umakazi wam. Xa kufika umakazi wam, yho, sure. Yabona this part yona. Yho. Xa kufika umakazi wam, I was like, kufika umama ke ngoku ndiyoxela ukuba ngaba kwenzekeni. Ndibaleke ndiye kumakazi, ndivuya into okokubana umakazi ulapha ndizolwelwa. Ndixelele umakazi wam uba makazi khandilale andikho rayithi. Athi kwenzeka ntoni? Ndimchubele isitori uba kunje nanje nanje nanje. So kuthiwe ndizawugoduka ndicela ufowunele umama umxelele, yabo. Kwathi kanti lunga ndizibizele enye into because ithemba lam kuthe kanti ibingelo themba lam. Instead wathatha icala likamakhulu. Ndizawuthi wathatha icala likamakhulu because endaweni yento okokubana afuna ukuyiqonda, because ndandicima fama mna uzawubiza umakhulu okanye utamkhulu athi hayibo nanku umntanam undixelela u-1 no-2 kwenzeka ntoni. Kho nto yayenzekile lunga ngaphandle kwento okokubana ndibe nguloo mntwana wenyala, loo mntwana onamanyala, the home wrecker ehambisa ophula imizi yabantu. Wagqitha umcimbi. No. Umakazi uye wa-excited udibana ubona umakazi wayombalisela. Yes. Uthini xa ubalisa? Uyakumamela? Umamela. Like uthini? And then hayibo ngathi ungakwicala lam, yabo. Nxa yiva le nto andiyazi uba yintoni leyenza into okokubana abone ngoku ngongathi le nto bendiyithetha ayiyo endifaneleyo, le nto ubana ndilelwe iye yandifanela leyo mhlawumbi emehlweni wakhe because yatshintsha le nto lunga. Yayiyinto endandithukwa ngayo le. Ndagoduswa emva komsebenzi. Emveni uba ndigodusiwe ubuziwe ngabantu makhulu basemajwarheni uba umntana uphi, because abantwana babini nguSiphokuhle noNokubonga. Uphi omnye umntana? Wathi umithi. Kwathiwa ndimithi. Andazi nkwenkwe ndimithi ndinjalo. Andisazi isandla sendoda yakhe mna. Andiyazi indoda yakhe indixofa, ayizange yandibamba ndawo indoda yakhe. Andithetheleli indoda yakhe but ndithetha ngam. Mna ayizange ndibonise le nto yena athi indoda yakhe iyo. So uthethile nomakazi wangathi uyakuva. Waqonda uba okay mhlawumbi ke izawusotwa. Yes, ndandine-hope.
After umcimbi. After umcimbi, yes. Then kwenzeka ntoni after umcimbi? Masithi kupha ngo-7 abantu bamkile. Bemkile abantu and then kwalalwa. Khonto yayithethiwe. Baxabene ke ngoku utamkhulu nomakhulu. And kuthiwe kumakhulu biza umndeni. Undiripote. Uchaze lo mntana uba nankwelala nendoda yakho, sorry, ulala nendoda yakho. And uchaze ii-reasons zakho because andiyazi mba ndizawuthi bekutheni xa kutheni because andiyazi. Akutshiwe nento yobana ufike ke lunga mhlawumbi ndinxibe izinto senditsho ukhuyibone mani le nto kusebusuku kuyabanda siyafika. Oko bendihambe ndinxibe izinto qha andikakalali njengoba ndikuxelela into yobana umgosi wawushushu ndandiwufuna ke laa mgosi because ndandikwafuna uripota kwaloo makhulu into okokubana kukho into endingazithandiyo nam and andinamntu othethela kaloku mna umntu endize ngapha ngutamkhulu. So nguye umntu endizawuxela kuye nxa kukho into engandiphathi kakuhle njengotata kum. So le word ithi umithi ithi gqikha phi ngeliphi ixesha? Ithi gqi kaloku kumakhulu ngoba kaloku andisabonwa ngoku ndisiya esikolweni. From apha From kwaSigwayi. Andisaya esikolweni uSiphokuhle uhlala ehamba yedwa ngoku. So wena kwanyanzeleka ubuyele eLotha? Kwanyanzeleka uba ndibuyele eLotha, wandisa umakhulu. Nantso ke futhi nenye into endaye ndacinga into yobana xa ndisa urayithi uzawufika athethe le nto ayezawuyithetha kumama. Ndithethe nam le nto yobana andikholwa ubana andiyazi le nto athetha ngayo, uyayibona? Xa efika kumama azange ayondlali into ayithethe. Wafika wathi nje mtshana ndisise lo mntana. Into ebangela into yobana ndimzise lo mntana ndiyambona ngoku ingathi ufuna uphuma endleleni. Sekezawukwenza izinto ezingakho right. Mama zange athethe into inintsi. Wavele wathi ndiyabulela anti ngento yobana uthathe umntwanam. Uphinde uthi usawumbona into yobana ingathi ngoku ufuna ukutshintsha. Umzise kulaa ndawo umthatha kuyo. So enkosi kakhulu Tolo, ndiyabulela. Yagqibela apho. Ndagqibela ukhala ngondandikwaSigwayi ndivuthululwa nguNoxabiso. Zandiphinde ndilile. Akho nomnye umntu owakhe wandibuza into okokubana hayibo ubuyile siva into enje kwenzekeni. Instead kwakuhlekiswa ngam, ndandithukwa, akho mntu undifunayo. All about that. Yeah, so ndandide ndithi xa ndithukwa ngumakazi wam athi rha mna zandalala namalume wam, okanye athi owam umntana zange walala namalume wam. Makazi lo ubumthembile ucinga fana? Obviously ndim kaloku lo kuthiwe uleli nomalume wakhe. Impilo yam yaqala ukutshintsha apho. Zange ndibe right. Zange ndaphinda ndaba right. Uxela bana kunanamhlanje. Kunanamhlanje akekho umuntu owandibuza. Kusekho abantu abacinga fana siba uyilantombi. Until kufike wena kwi-picture yokubana uzama ukusiqhaqha sibonakale. Ndafowunela usister kaSigwayi, umakhulu wam onguNomthatha. Ndamxelela uba hawu, and xa ndiyithetha ngathi ndiyagosipha. Ndithi yho, the way kokwenu inithakatha ngakhona. Ndandicima fama kuthakathelwa mna. Kusithiwa ndileli nobhuti wakho. Ngoku lo uthi umntanakhe uleli nendoda yakhe. Caba yinto yakhe mos le. Kudala lo mama waba nohili. Ithethe kanjalo. Kanti kudala mos lo mama waba nohili. The recently. Ngoku. Athi umakhulu uthetha ngantoni mzukulwane? Ndithi ke mna ke kaloku kwakuthiwe ndileli nomzoxolo mna. Kwakutsho uNoxabiso. Ndithi kwakutsho uNoxabiso kanti umakhulu uyayazi walila. Athi mntanam asiyazi ubunyani balento. Ifamily yasekhaya iqhekekile, ifamily kaSigwayi. Umakhulu uyayazi naye. Bayayazi but umntu nomntu wazixelela into okokubana hayi sendawukholwa endikukholwayo. So believe endifuna ukuyibelieve yabo. So ndijongiwe nje both families
ngapha eyakwamiya neyakwasigwayi ngapha bandijongele le nto, but omnye nomnye nguyozikhethela into yobana mna ndisamthanda lo mntana, mna ndiyambhiliva lo mntwana, but ayifani le nto. So ngumakhulu ke ngoku lozoyicacisa usista kasigwayi into okokubana mna ndazixelela into okokubana uyenza kanjani lo mntana le nto emncinci kangaka, khona lo wendoda endala yena ebebone ntoni kulo mntana. Uthi andiyazi, uthi ndayicinga into okokubana izinto aziyanyathelwa kaloku, singabantu bakudala, linyala kaloku eli, ayinoba into ivele ithethwe nje kanjalo. Ndahlala phezu kwayo, so ndiyaqala ukuyiva njengoba uyithetha nje. Akekho bhuti wakhe wandibuza mna ngale nto, ndajajwa, zathetha into ezathethwayo, netreatment yayisitsho kakade. Because ufika kwam apha eJoburg ndizokwenza i-first year, ndandihlala nomalume wam apha nomntana kamalume, ndagxothwa ngumfazi wakhe. Obvious, Yho, obvious, naye ufila ngathi uzawuthathelwa indoda. since the age of 15 Since- or you've been carrying this pain. Oh bra, mfethu. But I thank God, ide yafikela kule nto ifikele kuyo, because bendisithi ndifuna ufowunela umakazi ndimxelele uba jonga, I forgave you, but bendiyawuthi uze ndiphile nam ndiphilise omnye umntu, yabona. Namhlanje ndizange uzoxoxa ibali lam, namhlanje ndizele nje into okokubana nazi into yobana nam ndikhe ndaba yi-victim, ndihlukunyezwa ngulaa mama wakwasigwayi. So ngoku ize yaba yishok nxa kanti uzawuhlukumeza abantwana abazalayo. Indophule intliziyo into yokubhubha kaSiphokuhle. Kha ndikwazi noyomngcwaba because ndisenala grudge, ayiselo khaya eliya. Zawungena njani? Wonke umuntu ebeliever ubana yo I am so Yo, sorry. Bra. But I'm sure usapho luselungelweni ngoku lokubana likucele usondele. I mean oSigwayi, umakazi, the entire family. Now is the time yokubana ilungise izinto, because abahlelanga abantu emhlabeni bazawushiya apha with all the pain that they've caused, and uzawuhlala uyithwele wena. So i-opportunity, i-chance yokubana ku-exchange ngoku I am sorry mntanam. Ayikho lula ke laa nto ebantwini abadala, kodwa ke kubalulekile into yokubana umntu makazi athethe nentliziyo yakhe, enze uxolo. Uzawukhuleka yena because uyazazi noba wanikwa intoni na, noba uyazazi uba wakhetha icala, they never listen to you. So ndiyafuna mani uunderstanda uSiphokuhle with yonke le nto. Remember, umshiye phaa ekhayeni kulo mama, wena waza notata uSigwayi apha eyadini, yena waza nomamakhe. I'm sure later on nikhe nancokola, nibe nayo loo chance yoncokola After kwenzeke le nto. after kwenzeke le nto, mhlawumbi ke umbe, I mean i-siblings, umbe ecaleni uthi yeyi andazi, nibe nayo i-chance yokhe nithethane. Ewe sibe nayo. Nguye andithi nalo wandixelela into yokubana kuthiwe makehle egeyithini kuqala ayondijonga. uSiphokuhle nangoku agqiba usweleka, uSiphokuhle sincokola. There was a time ndingasebenzi nalapha eRhawutini, ndandithetha naye, eyazi into yokokubana ndenzani eRhawutini. So i-influence yokubana kube ngathi nyhani yonke le nto yenzekile okanye iyinyani uyithathe kumamakhe, but yena zange ayikholwe because wazi mna uyandazi uSiphokuhle. Cha ke mhlawumbi ngelishwa khangabe nako phofu ke benibancinci, besibancinci benyanzelekile ngelaa xesha ubana avume le nto ithethwayo okanye angabi na-comment. azange abe nayo nyhani, but uthe asawundibona into okokubana ndide ndingene endlini wayondikhangela wathi masihambe siyolala. Sahamba sayolala. Ingathi wayekhona futhi uKwanele noAseza, but babesebancinci bona, uKwanele noAseza. Sahamba sayolala,
ekuseni kukho umsebenzi akho mntu uthetha nomnye, and then after ebusuku ke ngokuba ndizawuvuka ndigoduswe uSiphokuhle siyancokola ke ngoku ebusuku. Ndibuze Siphokuhle kwenzekeni kakuhle athi uSiphokuhle yeyi andazi mna yazi. Wayekunokuthi enxa ndibiza athi mzukulwane, emzuku hayi andazi mna uba kutheni. Kuvele ke nje kwathiwa masikhwele sibuyele, so ndixakiwe into yobana siyaphi sigqibofika, and then kwathiwa mandehle phaa ndiyokujonga. Ndithe xa ndivuka ke ndizawupakisha iimpahla zam, xa ndithe wodrophini zonke izinto ezithengwe ngemali yakhe ugirl uziquqa zonke wazithatha, kwashiyeka ezi ndandize nazo. Wabe ebenombuzo, wandibiza wabuza into yobana ezaa zihlangu wawuzinxibile wawuzithatha phi, kunezihlangu angazaziyo. Phofu uyazazi, njengoba ndithi bendingumntana othethayo mna nje, ndandizithengelwe ngumama, ndidibana nomama etawuni wandithengela ezo zihlangu. Ndayombonisa makhulu ndibene nomama, udibene naye phi, ndamxelela undithengela izihlangu nazi, yabo. But ngoku akasazazi, uthi yimali ebendiyithatha kutata uSigwayi. Wandibuza into okokubana uLume azange akakuphe imali, ndathi zange. Ulume ngombe? Ulume uthi Lume Nxebiza indoda yakhe. Oh, okay. Ndathi azange wandipha mali mna. Imali endiyaziyo yakhe uLume lowo kwakungexesha esasisiya esikolweni esenze late yena, le nto qala azule enze ezinye izinto thina sifuna ubheka esikolweni, so fanele wasidropha silate. Wanika uSiphokuhle 10 rand wathi nawuthenga ngayo iswiti uyazixolisela, yabo. Sahlulelana 5 rand noSiphehlisi, nantso noSiphokuhle, nantso nje imali endiyaziyo, but zange ifike kwesami isandla. NguSiphokuhle umuntu owayazi into yoba kazutya ndingatyi. I don't want to be insensitive, kodwa kuyanyanzeleka uba ndibuze. Buza. Injongo zakho okanye what are you hoping for after lento, after this conversation? Ingaske kuthini? Because I feel like this is a journey for you to heal. Yo, ndifila ngathi nam kungona ndiqala ukuhila. Bendicinga uba ndi-right yazi all along. Bendicinga uba fama ndixolile. Phofu ndaxola man, but it took time nokuthi nomakazi ndimxolele, and I thought because uye waba ngumntu oguqukayo osenkonzweni, ndambulela uThixo ngaloo nto, ndathi mhlawumbi uyawukhenza izinto ngcono akhabe ngumzali, yabona. Yazi xa uzawuguquka so kwijeni manje enoYesu phakathi uyahlambuluka, ukube ngomnye umntu ukuzalwe ngokutsha man. I thought mhlawumbi izawufika kuyinto okokubana yazi ndikhe ndahetha abantwana bakadadewethu okanye umntana kadadewethu okanye udadewethu. Ndiyazibuza into yobana umama munjani yena apha khoyo, because zonke nto zenzeka kuye ngoba nguye umzali, zifikela kuye phela, nguye umzali. So my wish nje kokonto okubana ndiyaxolisa ibifike kanje le nto, ide ibe ikule ndawo ikuyo ndingazange ndathetha nomakazi. Ndandilindile nam ukubonisa uthando ngabantu, kuthiwe khawuze kwenzekeni phaa, but akekho umntu owaba interested. So which means kwabanye abantu babevuya bona, yayinto yokucelebrate kubo, which is okay. Sikhula ngepain, sikhula ngendlela, nguThixo oyazi ipurpose yaloo nto. So kule journey esikuyo ngoku yokuhila, obviously bazayibona, ifamily yami izayibona yonke le nto. Njengoba izayibona nje, ibihleli izayibona noba ayibonanga kwi-YouTube yakho or kwi-page yakho, bebezayibona kweyam i-page ngexesha eli-right, because I'm still writing. Now that now uyivusile, so uvuse ezinye izinto, sendifila better ngoku, uyayibona. Ndifila better because bayalazi icala lam le story, babengalazi ngoku yabathatha le bayixelelwayo. Zange ndalala mna notata uSigwayi. Tata uSigwayi zange wandithinta mna. Tata uSigwayi mna yikho into wakhe wathi zange wandithengela nto mna, zange wandithengela nesweet, andazi imali yakhe mna. So laa nto yayithethwa nguNoxabiso ayikho. Ndingazange ndamitha ke futhi, ndinomntana oyi-1 empilweni yam endimithe ndina 21 years. So useyunivesithi?
mna ewe sendiseyevasithi mna. Mntanam he's 16 now. Kuye yedwa umntana endimaziyo. Ndiyathanda uba ubhekise straight amazwi kumakazi. Ndibawela ungqole kuye straight uthethe naye into yokokubana what are you feeling, what would you like to say to her? Makazi Shem undihethile and unfortunately andisena zawuthini na andina trust kuye. Andinayo laa nto bana noba ndingaxakeka kangakanani ndingabalekela kuye because ndinalaa nto into yobana ifemeli into yofihla umqolo not uba uhlubule. Wandihluba ndimdinga ndandicinga fanuba ngokukhala kwam kuye uzawundiprotektha kanti uzawuvela ndijule ezinjeni. Kodwa ngoba ndingumntu okholwayo and ndiyamthemba uThixo, uThixo uyasiphilisa sonke. Ndamxolela yebo it's not like bendilibele elibali, bendingazukwazi ulibala because ndifuna ukufundisa abanye abantu ngalo. So ndicela ndixolele into okokubana ifike apha le nto ingazange ifike kuye. She failed me naye. So now liside le story sam ke ngoku endilithethayo eli hayi esasaziyo phofu yena ungokuqala. Before umama amayazi noyazi wayinguye oqala owaye wayazi. Umama unoxabiso yena? Umama unoxabiso yena la mama andazi. Ndimxolele man, ndimxolele. I hope naye ufundile emveni like emveni kwayo yonke le nto yenzekayo. Ngathi uThixo angakafike nakuye entliziyweni yakhe amchange abe ngumama. Yazi kukho ivesi ekwi-Exodus etshoyo into okokubana kukho umama owanikezwa umntana which is Moses. Enikezwa umntana kwathiwa makamgcine uzovuzwa, i-reward izoba khona. That woman waye wamphatha kakuhle lo mntwana, zange amphathe nje noba kanjani because wayejonge i-reward from God. So ingathi kungaba ngcono xa singaba ngomama abakwaziyo ukuquma izinto. Mhlawumbi unoxabiso le nto ngawayenze ngcono andithathe abuze into yobana kutheni ulapha kule moto, benisenzani, benithetha ngantoni, then ke siyiqale apho kunokuba fika andibize ngezithuko ngamagama andibethe andivuthulule. And nam kaloku ndingumntu and intliziyo le yam ayoyam ekaThixo. Xa ndikhala kuThixo mna zange ndizilwele apha, ndathatha ipain yam ndayinika uNkulunkulu. So and into endandizithetha nam ngenxa yova ubuhlungu ndithandaza andithandi ngoku because uThixo xa sephendula or efuna ukujaja umuntu akamjaji ngale ndlela yethu sifuna ngayo kwenzeka izinto. What if now bakhona nabanye abantu abahethileyo unoxabiso njengoba kwenzeka into zenzeka ngayo njengoku uThixo uphindisela abantu bakhe, yabo? Ngendlela ebuhlungu ke ngoku because uthatha abantu, mna ndiyabathanda abantwana basekhaya mna andifuni ngabo. So now nam xa ndithandaza ndandisitsho ndisithi Thixo ndicela umenze into ebuhlungu la mama avele into andivise yona. Jonga ngoku I didn't mean like ngale ndlela, uyayibona? That is why kuye kuthiwe umlomo uyathakatha. So ufanele uyigade into ezawuphuma emlonyeni wakho. So I'm very sorry, ndiyaxolisa, ndiyamcela ukuba uThixo angene entliziyweni yakhe amhlambulule noba yintoni eyenzekayo kwifemeli yakhe ikhe isolve ngenye indlela. Makabe sisikhukukazi abe yilantu ngumama, angathathe i-dirty laundry yakwakhe ayilahlele ngaphandle. Makakabe ngumama. Andiyazi uba kwenzeke ntoni, andiyazi uba bekuthenze de sifike kule ndawo sifike kuyo. Okokugqibela xa siyivala umama umzali wakho, ndiyakholwa ubana kokokuqala eyiva eyakho iversion woyika mhlawumbi okanye kuba oomama bethu ngoomama bakudala asithethi, awukwazi uthetha ncam nomzali wakho. Ungathanda uthini kuye mama wakho? Fortunate enough umamam yitshomi yam. Umamam ndi-free ukuthetha naye
and zange abe naso isibindi ngalaa mini sento okokubana phinda athi makhe ndiyichophise. Wayikholwa into endandisiza nayo kuye because uyandazi into okokubana mna ndiyathetha, ndikwazi ukuthula, ndikwazi ukunyamezela. Nokokuba ngaba kwakutheni kwathi eventually inyani izawuphuma. So wandethemba umama. Zange kubekho nento ethathi mama masihambe siye ekliniki uyojongwa into. Ndamxelela uba mama kwenzeke le nale and andiyazi, ayikho loo nto. Oh, okay. No, ndi-misunderstanding. Umama wakho uye wamxelela inyani. Ndiye ndamxelela, Umama wakho ndithumele wakubhiliva. umakazi qala uba makafowunele umama amxelele because kaloku ndifuna abantu abazawundidifenda nam. Then ke ngoku ndamxelela ngokwam ke ngoku umama uba kuthiwa ke ngoku ndizawubuyiswa. Wathi akho ngxaki, buyiswa, buye ekhaya. Yeah, but ke uNoyesu uYesu ke nguye omenda inhliziyo zethu. Yeah. I think that's why you are here. Like you have made it a life in. Uyasebenza like uzenzile zonke izinto uThixo uye wakugcina kwade kwalapha for you to tell a story. So sometimes uThixo ngenxa yala pain uyasiphakamisa through the pain that siye sayi-endure njengobana sikhula. Sisibonge, ndiyabulela undenze just the platform undithemba with your story because this is not easy to just share with anyone. It wasn't. I appreciate your isibindi sakho and your faith in me to carry story sakho because now kuzawuthi harm, but as much as bana kuthe harm kuwe ndiyacinga bana kwa ifamily ngoku kuzawutshintsha itopic ngoku. Kuzawuba nzima bhuti, andifuna ukuxoka. Ngulo uzawuthetha into ayithandayo. Bazithethile and I'm glad zindakhile ezo zinto because into endavele ndazinceda ngayo ndavele ndabalekela kuYesu. Ndaqomba ndifuna ukuziprotecta, ndifuna ukuzifihla kuye. Le nto bathi ndiyiyo mna I know andiyiyo and noThixo uyazi. Yinto endazinceda ngayo and yabona njengoba ndingumntu ondwebileyo bacinga uba fama ndenza yonke into le eyenziwayo. Abayazi mna ndizigcine phantsi kwesandla sikaYesu. Ndazigcina ever since. Ndoyika ndisawoyika nangoku amakhwenkwe ngondimdala because andifuni ukuba yilaa nto bayibiza ngamagama wabo bathi ndiyiyo ndingeyiyongo. Zange ndabayiyo and ndifuna ukulumkisa abantu abangaphandle into okokubana xa unomntwana suyenza into embi komnye umntu because sometimes kuba ngathi abantu baloyiwe. Alibali izinto wayezenza ebantwaneni babantu. Fike betyholo mama bethu ngokuthiwa bayathakatha engathakathwanga. Kubuya ngoku ezazi zinto but azuzubuya ngale ndlela kaloku ufuna ngayo. uThixo ulungisa ngendlela yakhe. That is why kufanele into okokubana sizijonge izinto xa sizenza ngoba ingomso asilazi. Usathetha noTata uSigwayi? Ndiyathetha naye, bendingathethi. Ndiyaxelela baphela ubuhlobo kwashiyeka mna noSipokuhle qha because bendingayazi uba ngubani endizawukwazi uthetha naye. Andiyazi uba xa ndisondele ecala kobani kuzawuba thini. So bekusekushiyeke mna noSipokuhle, nguye qha umntu ebendithetha naye. So ngoku uyathetha noTata uSigwayi? Undifowunele ngoku and nguye ke futhi odakhumbule lento yobana it's been 15 years like carried this ngenhliziyo mfethu. Kungekho nomntu othi like andicaphukeli mntu, ndithanda wonke umntu, ndihlonipha wonke umntu but iyafika laa nto yobana kanene ndandikhe ndapeyintwa. So nam sometimes that is why bendiqoma ndifuna udlalela emakhwenkweni ngoba kaloku andiyazi into yobana le nto ndipeyintwe ngayo lo uyayazi uziswa yiloo nto namhlawumbi. Mandibulele kakhulu. Yeah, akho nento endizawuphinda ndiyithethe mna ngoku. Do you think umama uNoxabiso wakade angaza at some point because abantu abaninzi bathi kutheni ungambizi lo mama ukhuve istory sakhe? I've made my number and email public. Baninzi abantu abandaziyo eEastern Cape ndathi uba uyafuna anga-reacha out to me andinangxaki. Mna ndicinga uba fama ngaza kodwa ekuzeni kwakhe uzawuthetha le nto nirhalela uyiva, akazuthetha nyani. Uzawuxoka. Andithi wakwazi nokuthi nam ndathi ndimithi. Uzawuxoka. Ukuza oku uzawuza but trust me uzawuxoka. Lulwimi lodwa azawuluzisa but ke xa efuna ngeza yena. All right, hayi ke. Wrong.